Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Meneso kuli maofesi atsopano amenenso akumangidwa a konsolo ya Mzuzu ndipo kungofotokoza kuti kwa amene mukufunsa kuti kodi malo amenewa ndi patipati. Malo amenewa tu ali timanena kuti behind Grand Palace Hotel ndi hotel imene ili mbali mwa msewu ndi kumenetu malo amenewa ndithu akupezekera. Kungokambapo ndithu kuti kupatula kuti mwina Grand Palace simukuidziwa Toyota Malawi, kuseri kwa Toyota Malawi mudziwa kuti ayi ndi kumenetu kulito malo amenewa amenetu ndithu chitukuko chimenechi chimenetu akuti the state of the art kuno kumwera kwa Africa. Kulibe zinthu ngati zimenezi zikhale zoyamba kuno ku Malawi komanso mayiko otizungulira alibe malo ngati amenewa, ndipo chinthu chimenechi chosangalatsa kwambiri kuti chili kuno ku Mzuzu. Ndipo timanena kuti pali zinthu zosiyanasiyana zimenetu zikhale zikuchitika pamalo pamenepo. Tukamba za malo amenetu ndithu malo makamaka maground akhale ali pamenepa osiyanasiyana, komanso tukamba za malo othamangira akuti kuno kumwera kwa Africa ambiri alibe malo amenewa mwina nkati kumathamangira nkati, koma ulendo uno ndithu malo amenewa akhale ali kuno ku Mzuzu. Ndipo pano mtsogolo dziko lino wafika tunde akupita pamene timati pa gazebo pamene ndithu akhale akumufotokozera ntchito za chitukuko chimenechi mmene chikhale chikuyendera kuno kuti kodi ntchito imeneyi iyenda motani. Ndipo sekedwa apa ndikuperekani to kumeneko kuti mutsatire bwinobwino zimene akufotokoza akuluakulu kumeneko kuti chinyumba chimenechi chimangidwe motani. For this construction is on the road of about 3 acres, and the proposal is to have 3 major buildings on the site. There will be a sports hall, a multi-purpose sports hall with an arena inside with a capacity of 1,800. And that's the sports hall, and then an auditorium for things like performances. It will have a stage as well as a backstage. Its capacity will be 1,500. And to sort out administrative issues, we also have an administration block which will also have a library, an ICT lab, as well as classrooms. We have 4 classrooms, each one with a capacity of 60, and it means we have a total of about 480. And the library's capacity is 120, but it will also have 10 rooms as special study carriers. And we also have outdoor sports courts. We have a netball court, volleyball court, basketball court, as well as tennis. Your Excellency, because of the size of the project, it was split in phases. Currently, we are working on phase 1, and phase 1 is the administration block. And we have a bird's eye view. It is going to look like this, with the auditorium this side and the sports hall this side. Your Excellency, the position of the auditorium is where we are now, and the access to the side will be from the bottom coming up. The road is not yet there, but we've been promised it will be there before we complete the works. So phase 1 is the construction of the administration block, and it was estimated to take a period of a year. But when we came here a few
problems arose to do with the site itself, and then also it required that we redo the assessment regarding environmental and social issues. And with that, it made us remodel a few things, and when we checked the ground conditions, it meant we had to come up with newer details. So at the moment, we have been on site, and we are, as of now, we should have been expected to move out of the site by the end of this month. But unfortunately, because of some other factors, we are still here. But so far, we have spent at least 3 billion out of a contract sum of 9 billion. It means we still got a balance of 6 billion. And in terms of progress on site, we have started work on this. So we have done the back and the sides, which is constituting the 35%. So we are yet to start with the administration block, which will be at the bottom of the site. So, Your Excellency, the structure you are looking at is the one on the eastern side, on the western side rather, which is housing the library on the ground and the ICT lab on the first floor, Your Excellency. And these are some of the images of what we intend to have at the end of the day. And the classrooms I was talking about are these ones on the ground floor, and the library, and then on the other floor above, the ICT lab and also classrooms. So this side, that's where the administration block is going to be, Your Excellency. Your Excellency, allow me to maybe point out some of the problems we have had for us not to be able to achieve completion as desired. With the initial site changes, we seem to have lost like a year, but immediately after we had resolved everything, work started going on smoothly. As of now, I'm glad to report that whatever was funded has been fully utilized. We've been funded about a third of the cost, and we have achieved about a third of the actual physical progress on site. And the work is being done by Deck Construction, who is 100% Malawian contractor, and so far they have been using local staff, and at the end of the day, it's expected that at least 300 people will be employed on this project, and a third of that being females, Your Excellency, sir. And having said that, looking at the situation on the ground, we have sorted out almost all the problems. If the situation can be clear in terms of no shocks from outside, we feel that the works remaining, the other 2/3, we can do it within 9 months, Your Excellency, sir. So it means we can have probably much of the completion by September, and then the other 3 months just to finish up and tidy up everything. And with that approach, it means the center might be given back for use earlier than the actual completion date we are talking about, Your Excellency. Thank you very much. Your Excellency, zina langa ndine Salome Kadazi, ndine chairperson wa Mzuzu City Youth Network, komanso nyamata modzi amene natenga nawo mbali pa sona. Ndipo tikukambirana Your Excellency, tinakupemphani kuti mudzaone kunawo project yathu Mzuzu Youth Center. Your Excellency, tathokoza kwambiri for honoring our request.
achinyamata tasangalala chifukwa choti inuyo mwabwera ndithu. Structure iyi, Your Excellency, itithandiza ndithu achinyamata munjira zosiyana-siyana, ndipo ndi mmene afotokozera engineer mmene ikuyendera structure yathu zikuonesa ndithu kuti progress yake ilipo komano ikuchepa ndithu ife tifuna zoti chitathamwa changu. So Your Excellency, timafunanso mutatiwonjezerako nkhani ya ndalama kuti zituluka zambiri cholinga choti structure ithemwa changu tizigwiritsa ntchito. Your Excellency, tathokoza kwambiri chifukwa chobwera. Izi zikuonesa kuti ifeyo achinyamata ndithu inuyo mwatiyika pa mtima pano, ndipo engagement ya sona ija zikuonesa kuti inuyo mwamvetsetsa zimene ife tikufuna, ndipo ndifothokoza kwambiri Your Excellency. Lastly, Your Excellency, takukonzerani mphaso ndipo tapereka one of your security personnels. Mphaso imeneyo ndi Umoza Coffee. It's a new brand that one of the young people ku Mzuzu kunoko ali ndi kampani yake wapanga ndiyeyo. Zikomo kwambiri Your Excellency. Ndi manato zikuchitikira pagolo dziko lino wafikatu ndithu pamene pano, ndipo anafikira pa gazebo pamenetu amamufotokozera ntchito mmenetu iyendere pamalo pano, pamenetu amanena kuti zonse zikuyenda bwino, zinthu zonse zimene zikumangidwa malo pamenepa zikhale zikutha ndithu mu nyengo yachangu kwa basi, osati mmene mwina zimayembekezera ifika kuti ndalama mmene zikumabwera bwinobwino, chilichonse chikumayenda ndithu mmene mwadongosolo. Nde akunena kuti ntchito imeneyi ingathetu kutha posachedwapa. Nde pakadali pano mtsogoleri wa dziko linotu wayima ndi amenetu akugwira ntchito pamalo pano kuti atoletse chithunzi. Pamalo pano ambiri amene akugwira ntchito pano tamva kuti ndi achinyamata ochokera konkuno ku Mzuzu, ifika contractor amenetu akugwira ntchito imeneyi ndi wakonkuno ndithu ndi Malawi zathu. Ndetu amene ali pamenepa ndi Malawi ochokeranso konkuno ku Mzuzu, akugwira ntchito ndithu kugwiriranso achinyamata ambiri. Ukayang'ana bwinobwino ndi achinyamata ali pamenepo. Nde mtsogoleri wa dziko lino kumaliza ndithu kutoletsa chithunzi limodzi ndi mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera pano akulunjikatu kumenetu ndithu kuli chinyumba chimenechi kuti aone bwinobwino kuti ntchito ikuyenda bwanji. Tikunena kuti ntchito imeneyi pano inayambika kusiyana mwina ndi masiku ambuyomu kuti zimangoyankhulidwa kuti Mzuzu Youth Center ikhala ikutheka, koma pano chinyumba chimenechi chatheka ndithu chikumangidwa ndithu. Pano ukaona chili floor number 2, ndekuti pasipa ndithu pali zochitika. Nde pano mtsogoleri wa dziko lino akufotokozeredwa ndithu kuti zinthu zimenezi ziyende motani. Posachedwapa ndikhaletu ndikupereka microphone kuti mwina timve zimene akufotokoza kumeneko. Yeah, the superstructure is done. So we hope we can speed up now the rest. Yeah. Kalindo meja kachenji kaje. All right. Yeah. Yeah, so Your Excellency, since as we're here now, so on that end, the north end, that space, that's where the super multi-purpose hall is going to be. Okay. And at 1.8 should be the biggest indoor arena as of now in Malawi, because the Griffin Science, I think, we're at 1.5. Yes. So this will be the largest. Yes. Wow. Yes, Your Excellency. Yeah. Mzuzu go, Mzuzu. Oh yeah. And on that corner, that's where we want to have the external courts, because we have one multi-purpose area in the middle for any kind of game. So during tournaments or just practice and exercising, they'll be using external courts. Yeah, that's right. Yes, Your Excellency. So the national games can be held here, you know. Yes, it should be possible. It should be with a capacity of 1.8 thousand.
yeah, it can hold any size of tournament as of now. Absolutely. And phase 3 includes a football pitch. Yeah. Phase 3 includes a football pitch. So all sorts of sports should be taken care of under one roof. Can't do without that. Yeah, we know. Football is the major. It's a new religion, but let's complete this phase. Yeah, it's been long stuff. Thank you. Thank you, Excellency. Zikomo Wambisa. Okay. So, team party. yayi tsopano mtsogolo dziko lino chimene chikuchitika chakuti akufuna ndithu atoletse chithunzi pamenepo limodzito ndi mayi wa fuko lino pamenetu tikunena kuti kumbuyoko ndetu chimodzi mwa nyumba zimenetu zikhale zili pamalo pano chimenecho akuti ndi administration block kumeneku ndithu apart from kuti ndi administration block kumeneku tu padzakhalanso library komanso kumasiko tikumva kuti pasipo ndi pamenenso tu padzidzachitika magemu ena osiyanasiyana kupatulapo ndithu pamalo pano timanena kuti pamangidwe auditorium kumenetu pakhaletu achinyamata kugwiramo ntchito zosiyanasiyana ndikuti ngati chiholo mmene mumu kaya zoyimbayimba misonkhano yosiyanasiyana idzidzachitika pamalo pamenepo ndetu amayenda apambo chimenetu chikuchitika pakadali pano ndi chakuti mtsogolo dziko lino wamalizatu kutoletsa zithunzi pamalotu patsogolo pa chinyumba chimenechi ndikuti zikamatere mtsogolo dziko lino akhaletu akulunjika ku nyumba ya boma kulilongwe akamaliza kugwira ntchito pamalo pano chifukwa anabwera kuno wakhalali kuno mtsogolo dziko lino kwa mawiki ndithu awiri pamenetu amagwira ntchito zosiyanasiyana anayamba kupita ku Nkhatabe kuja timati tsiku la amalitiri Mother's Day linalito tsiku limene anatsogolera fuko la Malawi ndi mtsogolo dziko lino kupatulapo ndithu analiso ndi youth sona pamenetu anakumana ndi achinyamata osiyanasiyana ku Grand Palace Hotel kumenetu ndithu achinyamata amafotokoza fundo zawo kuti kodi akufuna kuti awathandize bwanji chifukwa amanena kuti zinali zokambirana osati kuti mwina akufunsa mafunso koma kuti aperekepo maganizo awo mmene akuonera kuti zinthu zingamayende motani kupatulapo analito ndi meeting osiyanasiyana ku nyumba ya boma kuno ku Mzuzu kumenetu mwazina anakumanako kumeneko ndi achinyamata osiyanasiyana kuno ku chigawo chakumpoto kupatulapo mtsogolo dziko lino anakumananso ndi mavenda amenetu amadandaula kukwera kwa katundu mdziko muno nde anafotokoza mtsogolo dziko lino kumeneko kuti iye ayiposekedwa pa vuto limeneli litha boma likudziwa bwinobwino ndipo likuchitapo kanthu kupatula pamenepo mtsogolo dziko lino anakumananso ndi amayi amenetu ali ndi maudindo osiyanasiyana kuno ku chigawo chakumpoto kwakukulu amayiwo kunali kuwalimbikitsa kuti iyayi dziko lino tikufunika kuti amayi apite patsogolo ndiponso zikufunika